December ni 12, Guadalupe Nu Mary, 1531 kum. Khrih kum 1531 ah Nu Mary cu Mexico ram Guadalupe khua Juan Diego sinah langhnak a hmuhsak. A nuam i aa dawh ngaimi December ni 9 zinglei ah Juan Diego cu biakinn lei panh in a kal lioah va fate hna i duhnung aw thawng he nunnemter nu pakhat nih Juan Diego, Juan Diego tiin auh thawng a theih. Lamkhattalei tlangbo kha a hei zoh tikah nika bantukin a tleu i mansung lung cungah a ṭhumi Nu Mary kha a vun hmuh. Nu Mary nih keimah, minung hna cungah tahchunh khawh lo dawtnak le zaangfahnak, bawmhchanhnak le khamhnak hna tuah khawhnak caah titling cungah biakinn pakhat kha ka sakpiak hna seh ti ka duh tiah a rak chimh. Juan Diego zong nih hmakhat lo ah bishop pa sinah thil sining dihlak kha a chim ko nain bishop pa nih cun a rak zum lo. Cuticun harnak a ton tikah Juan Diego cu langhnak a rak hmuhnak tlangbo lei ah cun a ra kir ṭhan i vel he a khatmi Nu Mary sinah ka dawtmi Nu Mary, hi bantuk har ngai in ṭuan awk ṭuanvo caah a biapi i thil ti khomi pakhatkhat sinah langhnak na hmuhsak ahcun annih zong nih an in zumh lai i an tuah hnga. Kei tu cu a hme tukmi le santlai lomi sifak pei ka si ko cu tiah a chimh ṭhan ko nain Nu Mary nih ka dawt ka fapa, thaizing khuadei zingka ah bishop sin ahcun va kal ṭhan law Nu Mary nih a ka thlah tiah va chim ṭhan tiin a rak leh. Juan Diego zong nih Nu Mary bia kha a ngai i bishop pa sin ahcun a va kal ṭhan. Cu tan ahcun bishop pa nih khuaruahhar thil pakhat tal langhter dingin a hal. Cu tikah Nu Mary cu Juan Diego sinah a lang ṭhan i cu hmun tlangbo cung i a hmuhmi rose par paoh kha na ṭawh lai i angki fual in na fun hnu ah bishop pa kha na hmuhsak lai tiah a chimh. Nu Mary nih a chimh ningin a tuah i bishop pa hmai ah cun a hmuhsak. Cu bak ah cun khuaruahhar rose par pakhat chungin Nu Mary cu a lang. Cu langhnak a hmuh hnu ah bishop pa zong nih Nu Mary nawl cu a ngaih i cu hmun ah cun biakinn pakhat a sak. Cu biakinn cu langhnak a rak hmuhsakmi angki fual upat pekchanhnak kha hlunghlai ngai in a tuah. Guadalupe Nu Mary cu a min a rak than chin lengmang hnu ah American mi hna bawmtu Guadalupe Nu Mary a si ti fehternak an rak thanh.